Ntawm no yog sab lawm los. Ntawm no yog hauv tsev na. Tsev ti ti ces rau peb lub rooj, peb koog. Hnub no hu me nyuam tshiab phem tab tom noj su. Kuv tuaj coj peb leeg. Thaij kiag sab no na yom. Sab ntawm no yog yawm txiv neej os, kuj coj coj peb leeg thiab. Leej twg pom ces ho pab caum caum thiab os. Tab tom noj su. Nyob zoo na, hnub no hu me nyuam tshiab phem, peb tuaj Pais khi sab mus pais. Me ntxhais ua no no ntag, ua no npai ntag. No, no. Ua los tom no. Pais, khi tes puag tom me na. Peb cov pog cov yawg peb niam peb txiv yug peb los yeej tsis tau haub twg los, tib txoj kev no tsis ib txoj no tsis yam no, los peb phaj tub no ces koj pom ib tug ces tau peb tsis tau deb. Tau, pais rov qab pem nyob twj tod thiab lawm ib phav kij. Poj tej yawm los pov hwm dua. Cov poj tej yawm pov hwm. Koj tus no koj pis txiv tus ntawd na, koj tus cuag na. Niam, niam nrhiav ob khob kuv na. Hu li cas?